Boom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu doombe Mwenyezi Mungu yarinike mwiso mwema, yarijali heri na baraka, na mvuna suya hasonsi pia. Wa alaikum salam ali amina. He kudratillahi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ya jali ya ukaya haina mwana mkomori, ujihundu haina mbaba hanu, hobonze Mwenyezi Mungu ya mhifadhi, ya rupene shari, shahu wanadamu wapeu, nanu wanzaze rohombi, likiwana damu wahanzana na ubinzana, likiwana damu wa uhimiliana hanjema. Bonjour Shamsi ya Shaban. Mwenyezi Mungu ya rijali ya likiwandu wa ufikiri ya ukaya hunu rija ya ukanabeshelea na hikma ya dojo ukaya rija ngarjoulawa ukaya wenji ngwao harme dunia inu waduwa za ya ukaya hunu waja ngwajoulawa warenge dunia inu wajitakabari ngwambawe zuwanzao ngwafanya zuwanzao wendi hata ngwanja harmanu nguza usumasahiri na nyigang. Mwenyezi Mungu na hifadhi ho hanzahi rabbal alamin. Yuwana adamu ikaude mwanjia yabo na mpartage meteze GM neze cœur ba ya utujo partage na mona kahanjia wallahi nganjom bloqué parce que nyinyi bada nganyabo comme su partage ça se pourrait et live wiyo ikupelo e makaribo shine mabibi wanji wamenye live yabo e kaka msu partage heni mdu njomo na yanjia yabo ya su partage. Je jure au nom d'Allah ganjom bloqué me Facebook yangu njamba do ajoka dunga mwaze page zinvajina les Facebook ya hangu numika ndanye mlu yabo mnedunga gagnabo gamangali yao au lieu de mettre le GM et partager pour protéger le live. Mais vous êtes là comme des robots au lieu ya ou partager ya ou mettez GM nezekul i makababa ne ma bibi wati joshinda wa signaler live wa imenya shambaki comme des robots. Je vais vous bloquer. Watukufu Mwenyezi Mungu nanike khatima njema yanike mwisomema rimwambie ni sujet kaudo loniyo ngel jebile mbavi harmana talazuz yanugikao gazendo nai hoson mwanadamu wenji walulao wanashohatu ikao wa warantsuna wana wendeza. Watukufu ye sujet kaudo loniyo sujet ya mzazahat. Les gens qui rentrent là vraiment ils sont comme les gens qui sont bourrés. Je vois que ça bouge même pas. Gamonoma ga signalé wa oui bloquer nsona ta commentaire parce que vous êtes là au lieu de partager et mettez les cœurs. Bon, ignorez le tyran. Je passe mon message et je vais bloquer tout le monde. Les gens qui sont là, ikao ou atsu partage nganjo bloqué. Bonjour Mohamed Shakira. Yomi adinarenga c'est mon Facebook. Ye uloba nuni dungo na minga monokaya yi bloqué atsujo partage nganjo bloqué et katstemize live. Watukufu gamjo botula ngo force wa partage oui gamjo forcé et wanduka wanidunga wa partage yo tujo partage nganjo bloqué et katstemize tsuonoze commentaire we kaja partage nganjo bloqué parce que moni okaya ye mabibine makababa ne mafantom ngwa wenji ngwa signaleo ne jotsonge live ikanem vous ikane ikejadid de kaye live ketsu signalewa hau wandu kwa wanao neze signal ganyabo kamtu signale nganjo block. Watukufu ya suje kao don lonio suje mzaza hatu ikao ya zawanahe hunu ikao ye mgazija ya puha botula utimvubo wa mji we mzaza hatu mgazija ya sakomori janvier 2024 yenda ya kaonde atimizie nyumba ikao hakaukaza ye deuxième ye premier étage ikao ye mwanyanya mhuwa he yo ukayabo ye fami pia yo ukayabo katina ya tsufanya ikao izonamba panu zihunruwe nji katina ya tsufanya rume nyumba hahe e wakati yakao haya jaza hunu Faransa ila janvier février ye mwanyanya hambesha message ya menace ikao ze message hizo haonesa wa yerohombi na upeu haukaya hamambia ya ukaya kuna ukahindu rawero wana hao ezika hujaje zija namna ya ukaya ye mzaze waye hari hakanzwana hahe wajemanga ye mzaze waye hakanzwana hahe wajemanga ija keja kusudiwa
kwaja kusujiwa hauye mzazi kaja kusujiwa yarengo wana hemwa nyanya ujangunu Faransa ula mzazi ola abasa baba dara jangunu Faransa legunguno laha heliwolo galile wawo uvundo ema doktor wangali hata kwa tsona wale ihunda kaula de mwanyanya de yamua banda mahadisi riyaju warendero ne mzaze tipara ye mwanyanya ha mahadisi mwanyanya ha banti jimele harma histoire bexi de yamua ne helikaudu ya kaurongowa ne hadisi lijao ye de yamua garjo huja harma mahadisi yao mera harja jarme mahadisi gamina na message wa ili wana sujwali na nzonu wa vile en première. Watukufu Mwenyezi Mungu nanike khatima njima gamlongozo rangu o walevi madi katsamba walevi madi de walevi wale wao watojwa izo wafanya mafiti wamenya oze torabuza wanru wamenya oze nsabuza wanru nano walevi kao wale wao watojwa ukala valangwa jitu wao zengua waudunu warongoza hao nturongoze mru mleviale wa yabakodani hai hauye mleviale wa ulo tranquille shaga mrongozo walevi wachamfu ikawe baziwa ya hao wamenye ezandelishiwa nezafanyishiha nanu walevi kao wale wao wandwa shahao watabisho wandwa shahao waundi wanarongoza wandrani jejal mesuje ya hango na mkeradhi haini mrujuhu na ye maji ya sumu ya hai yake tranquille dan vignon yo utla mrunkudi na mnaje wole wawo ukamchamfu wole wawo unukanai wole wawo jibalanai yaboga mrongosu watsoshide wajimetrize au kayanga bon sabo zinjis fanisha hunu Faransa wale vindo waja wazimenya ngabon sabo zinjis fanisha hunu Faransa wale vimazi do wazimenya yaboka tabam le vimazi do wajijua kao de makaseti shawenji wale walo tranquille. Vous les walevi, la plupart de vous, ni wanadamu ikao kamtina ani mjahunu mtabi hambiro mobarini mtungu hata mjahunu Faransa kamkaradhi madoji respect madoji stehi maransi ho wanwa shahanyo maransi ho jipatsaibu maransi ho njihar mazen sapo mozimenya ni walevi kao kamtuji maîtriser matsunga mabiro barini hata masulunu Faransa bangabo zinji na zinji menya omtsojo ukainga mjisalisa mtsojo ukaya ngamenyesha rafasha hanyu ikao winju wa hanyu gamjo kama reglement de compte kabatsu wanada mojo ufanya nsabo za hauzike tranquille shamotso jansi kanyidi mabiro barini majahunu gamjo jibali ya shimatsaha na ujinga kamtufikirize fami za hanyu wa mtoani ujahunu manga mje mtaheza hefami shaga mjao mjahunu mka malaba ulio ya ujishida mjimetrize mruelewa yake tranquille shamrungu leo hawe mrumshe hatuza mzaza hadabu mrungu leo hende harmansabu ghazimenye sasa kwa sa ya rabbi haukaya kamnawonu wanawazalwa vanu wakihamada nyi wambengwa dongole wa ukakamo nziani hawo hendambio hawo fanya ujinga na ulada sho wanawazalwa vanu wao umata anisisi la janyumeni si mabledar si de loa jinga si mabledar de loa jinga si mabledar la ravirobari ni rasunga ujahu defanyo ulada na mafiti mlevika tu respecte mrumshahe guwe mrumshe mlevika tuji respecte monziani havushe bina mavushe mai na hamya inukona ina mjibali omwi na mkera di mji respecte onda ukana baraka baga mjitsuwa uzenguwa uhoza kayamba mzaza mduge kumoda bahi mwanaho utongo bakarma parki hato kajuma ulewa mwanaho utongo hendarmaze konseri haka juma uzimenya ulaba na upeu na rogozi njizjiri yu harmaze konseri wanadamu ikao watongo huja wa ulana pour rien wadiwa za ukaya kwa jaja hunu wabani kwa jaja hunu haujinga shawaja hunu lio jatsahe maisha ya hizi famizaha ni wale vika mto uji kontrole mloma laba mloma ani makapulu mto shida majimetrize na mkera di mjimetrize na mkera di mjirespekte mruyo njarma konseri utinjarma konseri ya wandu homoni wade humenye wala jimetrize utidunge mrumshe humuwa n'importe quoi Gajoma bien na kabati mamdu jomre wala kakarambe realite. Gasunu pia dasinani. Shamdu na do joka ya helin liyo ngamjisalise ngamjimenyo. Mrienda ma konseri ya njomo ni amenye. Hauyende yake kapulu honzani ge hamaga bagebea. Mtsolo okaya ripula neze family jonu jotsa maisha. Kamna hundu wanazala banu wakia mashasisi rajanyumeni rabira mobile ni hodo lo mamalaba.
so joka ya banuri pulane ze fami sha nywa zadze na nye fami kan lo nu faransa ni dem poma olo ya urenga mrulo mwe masha etwa gamlogo wa wade walo komodo mwa bya hunu oja hunu mkanar ma ajali na problemu watukufu rarjidar mo sujet ngam juharma deuxième thème et sujet principal ngam juhija dans quelques temps shagam rongo zonywana ume la plupart ya hanyumlola wanruashe ujwa kawede mrumsha ukamrumshe do kingio mbaba we yo henda jendo shamrumshe do garde mwana mrumshe do kingio mwana ngajoka ya la plupart huwa nasho wenji la kafu wamenye esprit okwanza waone ekawa disoliwa wo konte sur la kafu wo kama amurozi na la kafu shawana washe wenji walo harma tambu na mashaka koma mwanamme wabanga una nationalité fantôme ulonio walola mrumshe wa deklare mwana hawe mrumshaha wedu hata udunge mrumsho mtabisha mderanjo hawa manade wanae umbloke mnakirtasi wa wakati kawe mrumshe bidia hundre kirtas ya ukonserne bombaba ili mwana ya nshampe ili mrumshe nshampe shaga mwanrumma ona watabisha hasofu de zekirtasi fantôme zahani wanruashe wenji walo harmetsino wasufreo walolo ni mabledar wahula makirtas au ka wujjo hanyu mhulu makirtas gajodir mabiani realite wujjo hanyu mhulu makirtas mhulu nationalité mzihulu kamje yitili mazina hanyu normal mjamlo wana shatu gama subiseo gama tabishao gama redonai oui Abdullah Sadiq gama redonai gama timba mbi wana shatu wana umewenji kao kamna hunla mwana amtujurdino rejez kamna hunla mwana ya zalar mwisi ya Faransa ya zala hunu ya tabishe mrumshi à ce point ya daba gutabishe mrumshi asunga kirtas chaque jour hunga debledar comme turam waja hunu wa hula makirtas nationalité za tswabalia dumleba numtabisho na shohat dumleba numtabisho na shohat go hunro mdu hede hom siruni ha hundu 20,000 € heda hulu kirtas ya tsubalele zinala genyo hunu guirumi gione maisha shahalo la mrumshi katsolo okaya balai ha sufre shona shaklu wenji hunu walu watabi hao mobilo wanwa umaha wa walu le kabido wani keze kirtas comme quoi on doit présenter go watabi shao go waderange o hamapa nyinyi kamna wono na zola hunu wafanye se tabia kaudo zifanya usima bledar si mabledar la biro moberini la jahunu rajara tsunga hata ravuka rasulunu Faransa mbeli ya rohobi na upeu dumrumilo wana shohat wana washanga walohunu walona wanamdiwa zakeni wakatolo la mrumsh rekanga nyireka kamsi rekambe kwa kakamjabak shanga usulikola huzado naye vale mwanao la ulawa hao imwanao la ulawa hao shaga mtabishon wa shanu ça veut dire quoi ça ibanu makirtasika wo hufaku na uyabalia mohifa kamna ubalia ze nationalité fantôme ikao zoti zahanyo mzihulu haukayo wenji mzifanya zi nationalité mazihula yani makirtasi kama ya hula njaba saringa mhunro nafasi gamsau komori mlulu wanashwa tumtsuatabis na waredanai nyezi munarponesha rishanyo mrugulelo mrumshi hamransi na mwana hamtabisha ya mrumsho lango de prefecture hambilo edatsa kirtasi ya mbaba hai edetse jehundu kabale bwana ulange hulangu jikiki baringe na jao hadwa zakaila hahulu sas pure maudu ya hundu eshek oui ma soeur ye upandwa huwa na washe ma soeur oye kote huwa na washe kaija ya hao miuyamba ye kote huwa na umekajanga miyambo eke kote huwa na omega muyambo ya kote huwa na washe iyo ntina winjia hauka yetu suje hao wa uja suje za huwa na shohat warendene mukarma na washe mikawa banafasi ikaba ja suje huwa na mukarma na ume yabonga mjuka yanga bwana washe wasubiso wana umesha inuti ya hawe suje ye suje nunga mlongozi wana ume yabo usiku ya huwa na washe yongwa jorongoziwa Jolikanga mjukaga wanashe wenji warungwanga mwarede mesclave wawarende nai wawatabisha wawasibiambi hatokwa kubala rekone wanroma rekone sona hoshantiyo gamarmo pado huwana ume s'il vous plaît mruza ya na mrumshe ika utuna kirtasi fanye mrumshe ule ya hunre maisha ni mwana hao ya jauvuka fanye mrumshe ule ya nshampe ni mwana hao ya jauye shampe
weza hundafanya maisha ho badama kutumtsa haumana shamja mrugwana sho hatumwalola gamwatsimbo bibari ganyi na makirtasi gamwatsimbo bibari ganyi wa Faransa mliwaza kaganyi wa Faransa fantomu haukanga mbale madina ka uyotsia hanyu gajo amjoma biane realite yojuka ho yanyonga na heye chamdu tsunguka na rancune mndu mshwazado na ye bae kamana shado jwa ukaya balangani na mwana huzaeda we naye ye mwana ola na titabihe beke mndu mshatabi mwanangu jo tabia izo dizo mtokiri maelewa mi uzamba za ho wanaume wanawashe urende nae mi uzamba ekesu jo wanawashe mika wa banafas shekali ke jo wanaume kanomba ni nafas parce qu'on a chewonju wa souffre o watabia o wanona waili wanawara wanroma hao wasia wa manadona o ngo watabisha o kuna ujoni kwa séjour kuna uranivelewa rejeté vandambie mruma hao mbaba ho wana hao umparo mwabi parce que bidu ya keban ala fema julungu ne malada baada ngwanza subise ngwanza wa subise warende nai wanrwa umeikao waredo nai wanrwa umekao wanrwa shekawa walolaza donao ngo profiteo o wakati ula ngo profiteo wa watabishe wadwaza ya ukaya ilade damu ya hondo witabishao olade mwana wa mzadoni mwana mshola do mtabishao shati de mwana mshe le okahumana namru huturuku shase penke sokane rancune usubisa atowana wanshina ya wana watabi iyo rohombi garjoma bien réalité ne vérité Dahina mkera vinyu wanaume mahulaze kirtas hauka wijwa hanyu 99% hau 90% rawa babera wazazi ema kirtas yanu miyarumia wijwa hanyu kamtulume madzina hanyu wiga njuma biyani kamtulume madzina hanyu rawa babera wazazi rangu à l'époque jusqu'à maintenant nous sunjamba pia Gerambo anuika wabiria basa wandu wale waja apartilia 2000 huja rjoka winjwa hanyu muyahulu hunu mrumshe mrumreda nae mrumtsimbambi no na bado mba pasiansa nomba ukayalala na mrutsinkodo eyalala na mrutsinkodo huzaya dona kana mba pitiye kana mba taratibu mba sentiment demandom na kiltas karla ujawuni kese julunu mpaka mbaba mwana hori mwono hau hariri ambaye rukadha sha haribalanga mazomu watubise n'importe quoi galauhan parce que c'est des sujets kawain darloni ngarjor me sujet hat watukufu mnyezi munarnike khatima njima mnyezi mgarnike misomema mnyezi mgarjali hirna baraka rikiwanada muhanzana hun dunian y a pas un moment qu'on va avoir peur de kalbosh kajaja kanahuja ngajwambi realite baike wanada mugwaju henda wajivulize harmaze 4e étage na 5e étage hawari jili kabatso 4 jowaria kakarambe realite ne vérité watukufu ngajwa harma sujet kauga manzo toutes les mamans et tous les papas et les jeunes mwishe message yangu yenu asosudani majevi haina wakati mwabadi samade na nzuni ya biabasa hezero ngombi zaho zefamizi lokomori yemru lokomori urongozo mangando valanda boyanza we shahimanga vanunyu mlokomori na mdojo ukaya ishahanyu kartsushanza haukaya kamtsina silohu nudolo na rive hao sanyi mloko mori kamtsina gamanzao rimnikeni yaboga mjo ufanya hani za ufanya rimnikeni sholonisho nyuma kaubidi ngamfari yao owamanga yode yabidi haukai manga de ya jasimbu hao ya hosawe mishana ya remawe plonge ya tso hunraruku ya tso usiuhane wa mangalieni no winjwa hanyu ngamfaria ushi hipokriti shaka mtufaria avre kamtina mahabano wa manga haukweli ganyina mahabano wa manga haprofi na nrabo
baada ngamanzo shahao sheshahao mshanzao kamtina mbandu kwamba pitie shawunjo hanyu gamrumia umasahili na rohombi na wangamiza ngarjuhambi realite baike gamjo kautabia zero me ye diferencia hangu nu wandu ajina sikarpo wandu sheo sikarvumba mijia wandu sikarvumba madzina ya wandu haukaya ye malezi yoti sawa sikar de prononcer dzina la mndu haunji wa mndu janadamu wenjo la mazerezo uvumba dzina la mndu wa fedhehi uvumba mji wa mndu wa fedhehi wauona hamadi majiwana yuhaba mal education izoti ndizo sera hunde malezi rizalo harma mji ikawa kimalezi nana dubasha na bangola hambu ripu harma mraya wa kimalezi nana dubasha matura muhanzaya halele mwana hamnika malezi ili ya juhelia urongo wa itotu tuvadabu wale kangaranzo tuzadabu tsojohamba shangarjo ya ukaya qu'il pleut qu'il neige ngarjo kite dunia inu ze message ngarjo baki wenjungwa jo laaniwa wenjungwa jo mbaka kwa tuvadabu wenjungwa jo ujinika kangwa una haki eli warongo wao na ungwa wao shi utabasamu na kiujewiri ye message inu ni message le très important na nzoni majo venyoti pia wazaza hangu ikanga nyuma lahoni nane majo ni kanga mondo muhazini shahaso haso danyi majevya dinanzo mwishe message ikao ya hunda mzaza hatu ya sa komori janvier 2024 ya reje hunu Faransa février ikawe za mhunda zihundu wenji na rabene zichange ambassadeur boom eza mhunda zihundu wenji ikao ntsina uzia huzamba wenji warengeze precaution oyimzaza ikao alfatiki ni bloki oyimzaza ikao ya sakomori janvier ya lolo wana hai ikao janvier ya siha février mars hahanti aje ya loze mwana hai mars unu Faransa heza mhunda eshulike jafanyishiha hasi komori iliende ya kaze premier etage haruma yenyu bahe ikao ye fami obaki yabo ye mwahe obaki yabo yenyu dayo katina ya twitria banda haitimizi hede janvier ndi ya kaze premier etage ye mzaze katina meblu ya tutwa hondani haheyo katina ya tufanya hondani haheyo ne ya ula londo de mhuwa hede ulo yabo ula lo de no wana de mhuwa hedo hundo ye faida ya hemzaze woi je vienne ikawe mzaze woi hakaikiri wabila mezi la hejabi hama bandez ya shahula raheja fanye mhuwahe eshabidi ya mfanyi sheza baki do kaya kajashida ya renga mwana mzima ho usonimwa ye mhuwahe ujahunu Faransa kajashida ya renga izo nzambabo tula sevre njashida na renga na misi eseye nifanye kazi jakiri sho wanahangu ntina mwana mzima na mrega komori armu wanahangu ye mzazo inge na wanahe waili wanawashe walo komori ya wazaya kabati hata mzima armu wanahe waili wala yashida warenga ujahunu Faransa shahazayo wanahe hunu Faransa ngwa uhunu owaili ngwa uhula owaili wanahe ya wazayo mbani wanawashe wahu shangwa uhula daunu wana hemanyanya baada hasi hii hede janvier ili yende ya kaze ye premier etage hede handisa ya wasuli harma beto ho wasuli harma ila beto deuxième étage ya jezahe ne mwanyanya hakaudo henda shaka honda nainai na be mwanyanya hakaulala honsini wakayabwa mfami ngu beneficie pieza he mwanyanya o wakati mzazola ya reje hunu février e mwanyanya hambesha message si parofanya suije ya mwana msho hatuikao hafu deja ngasina 4 mois à 5 mois. E mwana msho hatu uo hanipara 2021 wakati ya wasina mwana msho la kamra mzima ya jafaransa hale hanebea turamu uvomie njenu habe mahadis ya bonga mjo har mahadis na paro yaba mke alekuto e mwana msho wa 2021 hanebea turamu gamazunu habe mahadisi ba vomie la heshelea bati sihi komori nedena wahenyu bahangu mjomba hangu njamni kaze mali baada tikati mwere ya mali
yanrengezize nyumba, yanifanye nyumba tede tsundu mjombangu halize mali. C'est en 2021, yabonga mwambe nyo hadisi ngajina, yabonga moni somna exemplaire ngoza jili. Mjombangu halize mali katina afanya. Ndio uniparo. Hey. Mjombangu halize mali. Sisi 2021 nende nafanye wa minjani ka mjomba. Baada mjomba halize mali na kana mwerea. Wakati naenda na ule zuma ne sima nirengeza o. Mjombangu wa imifusha rishaka tunabata kalima. Sho wakati na jazangu Faransa mjombangu anwesha voka na nabia ukaya. Kuna ukana muo urejei hunu tena. Ngojo jakomori hele kiesi. Ngwesheleyo hadisi bo papa hau. Mzo wangu gebanu habaga mwesheleyo. Nyimlobanu pianga mjwesheleyo. Mimi haina hadisi na ya banja paro diwaza yangu yetuani hangu. Yije mwanamshola habuevu kadila tishia. Tijati wafanya bombi ya mesaji. Tibeshe ye mjomba. Ye mjomba bahindu. Hamwambie mwanamsha hukaya. Ngwanzo kreye ye motwa uo ajali. Ni mwenese. Tiditifana mesaji story ye mjomba. Et madame Shohaku 2024, fin 2024, l'année dit. Au début 2024, de mon saison à 2023, de c'est de mon saison à 2023, de c'est la décembre. Et madame Shohaku l'année dit. Hakanda waka TikTok, le cas de Sinai, rendez-le mdi. Nabala mjombaye hamambia ukaya ngojo jahele kiesi. Et mwanam shibada mjumbai hamwambia jana mbia nabi hadisi renderi zi juzi hafu. Et mwanam shatu renderi zi wala mjumbai hamba gojosa le kiesi dizo hasiye le kiesi. Yije mzaze woi hasihi janvier 2024 bada hasihi janvier hede ya wahi ya kaze iye aniye beto ya he deuxième ya premier étage ya nyumba. Ye mhuahe wekati na shampuziza. Yo umwere ya shahula ina usiku. Yo mbeshi ya mapesa. Bahibwe mzaze ya rejeyi. Fevrier. Ye mhuahe ya mbeshi ya misili. Hamwembe ya ukaya owana hao kuna wahundwa maana. Na weba hongojo jitwa. Ze mesajingizo yabo. Ze mesajingizo yabo. Kazi jazimwa. Ye mzaze ulo komori hambiye mzaza hatuo ya sa komori janvier 2024 mwenda ya kaze beto ya reje hunu Faransa na bo hamashie nyumba hamwetiza tout ce qu'il faut yeze meblu yo mwere hamabia hindri hamba hu reje Faransa beho wanaha kuna wahunra mana na nawe ngojo jitwa behe mzaze uoi Gasina ye mardi ila yabira. De mardi ila yabira. Odo usikura onana. Ye mzaze ngeje. Ya latif. Ye mzaze le gunguno liwolo. Lizimbi hata liwolo ngalila wao nyongwe. Nguchongo pulo mbavi hambavi. Ye madoktori kwa chuo na uwade. Ya waba saibidi omdu onde wapula pia. Omdu gondo wapula pia. Ye mwanyanya timpara. Ezi anabia hinri. Hanabia miti mjufumo na jowe manama. Njajo muwa ala njafanya tazinru. Zo kazi ya ukonserne. Yo debangu lamne manama. Nge mwade nga rombo se doya yabone. Na ho ye mjaja na be ukayarango usiku ya remano wade ya zibawa mdu na balaibidi marsi ya loze mwana o wade umre me fevrier ya rejei kajaka ujisante zungo ya shuhuli pulo hataba sake jafanyiwa na balaka nza loze mwana hae wampara wole makalima kaudo yamba hado haba ya bora ha Tuhambia kango jojito yode makalima ye mwanyanyado yamba bumandado shaka wenge hununge mwade eski gamonso ya ukaya mriambie mwanyanya ukakatina hurenda kaja hurenda nai shahari wo umani bari kaja shida ya renge wanahe uja hunu Faransa na we mzaze woyi wana walo hunu Faransa ya wazaya hunu sho wa hahe ya wazaya wangu wa ukomori wa ili wana washe
alafu la ngena rankuni na rohombi haduwaza ya ukaivahani alala o de nyumba yawo yayuwa ha haduwaza ukaivahani alala o neze meblu neze netraka ilodani ho wede ya ive ha weye kafanya 3 mois 4 mois rahejavi hama bandezi ya shahula tsoi hahimile mwanyanya hashari hamtria uwade tsoi Mwenyezi Mungu na mvukishe ya tsife ngugu johunika umrimle shehele mzazi wa yaka ya janvier ya sakomoli wa ujomona mrugulilo masozi uwanahahe wasawa menyeshi kwa tusahe nyumba kwa tina hajaniyo mzazi wa eka tina hajaniyo wala yeka jamba hasibabu de nyumba no 1 minute niki khatima njema ule mzazi abasangi harumwa nge mahtutu wa mdu wolo ngulo wao mabungu ngula wao nyongwe gonukawo katina malawi ya tsoutwilo hakanza ya ngula shaharaya owana wa haraya ngi oblige ya kubali wa mdu wonde wa ngulwa ya bonye ma je viens aujourd'hui no mabiani hewe mdu natsula wane shahahe mdu natsangamizi wa he shahahe Nima je viens mlo hunu Faransa. O alo Komoro wenji désolé nimle ho Komori. Isho mwanzao ga mwanzao entere. Kabati mlu lo Komoro wanzo je viens hama habana nyanzo. Sofu mzaza mlu ya zaya mlu kange na muo. Bahata waongwa tongo bilisi wa hamasari na nyigangi neze fami. Wakaushio wana hao. Na mweshele nima je viens mlo Faransa. Mlu na tsende hula hende hadaye shahahe. Mlu na juwe sheikao yondo yadai. Baye hanyo hao tsende hudai wajonda huangamiziwa. Ze fami zilo Komoro wangu wanza wandu badaga suwa manga. Ze fami zilo Komoro wangu wanza badaga njumbe aze sa ero neze 200 euro. Ze fami zilo Komoro wangu kwa si harma mahaba izonrabo. Ngwajo utseha wajibiwa. Shabala izo wanza udeze error lonizo. Izo wanza udokaya mrengo wana hao haumwarenge ujahunu. Izo wanza udokaya mwabeshe magari neze nchiranko. C'est la vérité. Gamrudi tena mabieni. Heni je viens uluna hikma na akili na jifikirie. Mduna tsende Komoro begundu ya dai plasi, hau ya dai hidaho, hau ya dai chiranka, hau ya dai zemalizahe, be walo hulango mapisan. Gwafanya umasahiri kwa heni ujohunda wanike, heni ujohunda waireye. Hewe. Gamchojudo di pasko sifanya sujama dazini wenye mzaza ulona wana ya kaubidia doze mwana hahe so ya bahage mwade gema tutu koma ya juka ujoenda ruma ukumbi eda himile mwana na njema na deja hasahare weha deja sarenda irewe o mdu wolo kana ujwa udeplase ye kajiwenda ya wedo jabo madu ngwadungo jabo juma ngalo da honi eske wobi nada mwanyanya mrotuka Komoro ya fanyie yendu zahe nyigangi na masahiri ya muwe ya mangamize subhanallah Mwenyezi Mungu khatima njema ya Rabbi. Mwenyezi Mungu yanike walo Komori hikma dojokaya. Sisi ngarsimbu hawa sababu ndani. On n'est pas ici pour vraiment riki harma swagi na nchenga. On est ici pour souffrir. Ye manga wongu souffre. Ye manga wongu souffre. Yo demana nkona ujinga. Wala wakoja Komori mazeada. Wadongore ngaze madiolata. Na hunu ngwatongore mama plonji. Wasimbura. Wangamia. Wenjwa wana umekatushida honda Burundi. Nemda kanzima katushida uifanya. Wenjwa wanawashe ngwa uhunu warewe hawazibize mbane mara vutusa izo pia do utsola la haudo tso simbuha banyinyi ga moda hula mwanagaze mali moda mwezilata hama ya la maji na buhunu ga msufura ha mitsango mjia ga mtsongo unjilia ha mitsango na mitsango monjilia mali abasezi mungao ni hindri silo hunu Faransa katsula la furaha Katsujo hafuraha Garsimbo 24/24 nyimlo Komoro na nyimbaki ya nyigangi na masahiri gamangamizawe majovia gamangamizawe zi arhamizahan uwinji wajau hadungure ngaze mapesa wachuza na ulata wala wanga wato fikiri wato uje savoir vivre wato uje mweshi wa manga cha wati pia ngwa galero harmontino wati pia ngwa sufra hunga mapesa harmontino mdu fanya hazi ya libwa mdu kusimbuho kabati shababi ufanyu hazi Faransa yato irewe yato na wana dulori kabati shababi ufanyu hazi Faransa yato usante yato ani ya hundo wakati angalo wanane mrumishi
alafu ni mlofu komori mbakisha hezero hombi fami hamada ni fami fantomo mzazi hamada we kutura konese bada huwashi wa nyumba gao yabo ngola lo normali na meblu luxe zilo yabo zengozo ntipiangezo fiesta kamtuyele wa ya ukaya ureda na itsinjema shawendu wafanye masahili na nyigangi wangamize manyanyo ikao hasikomori haja hafanye zadaho hamangalia nizengoza hanyo mjamu hundole courage le kilo udo mabia ukaya kuna uhundamano wana hongojo jitso yema jitso hinri haja fevrier direct hazibo mdu womdu wolo ema doktor kwa tsona hata wade ngwaona ukawa mdu sa wolo uzimbi kwa tsona kaseli kwa tsona tamba habari ze souffrance obligatoire wangu mdu wa mzazi obligatoire wangu mdu wa mzazi Nyamangali bada mundu bahati kamja parse ma phantom walo tikli walo Facebook wadongo mvumbwe madina wandu na jujaba no hawe makalibosh wadongo mvumbwe madina wandu nemiji womsaliseni kao kwa japarsa za sujezini wajijaba mvumbwe nemiji hani shangan hawe mvumbwe madina hani shema nezila hunda sikarju pasheo haukayamba ukamuislamu kapasheo Muislamu yositili Muislamu Muhammad shado huwa na Mwenyezi Mungu de mwenye changement Mwenyezi Mungu de mwenye uchange omweme karaba Mwenyezi Mungu jona ukaya kwa jatso daza ya bonyi majevie henu lo na mbanki li na renge mbaba ndo hukana baraka na mlanso ujinga mdojo eli mwenda okaga msikomori mdojo eli mwenda usumaze famiza haka kabati mdulo komori wallahi wanzo jevie hamahada wallahi et je répète je jure au nom d'Allah nem mon papa qui est là à confirmer. Kabati je viens. Komaru wanzo manga hamahaba. Ngwanzo bawe ngujonere ya koshi. Ngujore ya congelatori. Ngujofanya bandezi ya beshahula. Ngujore ya mapesa. Ngujoja ya waheri lale. C'est la vérité, c'est la vérité. Gamzambo. Wado ukweli. Kabati. Ngwanzo manga hamahaba. Da hatu wajazatu wariza winju hao. Gwamenyu wao ziankili hamasahili neze fami. Ni wake contre nuana hao. Alafu tsike malaba. Ya ujoishi harenge mbabi. Haswa soda nyuwazazi. Mweda umuhaze nyumba. Muhantize chiranka. Muhantize omulukwa hanyu. Nemesha hanyu komoro. Yekama de mhundu mwangamizi omulukwa hanyu. Msibweze hanyu. Na mdazi mreje mjeza hanyu. Be hanza udeklare. Gojo pula kanyo mwamba. Hanza udeklare. Gojo pula majini. Hanza udeklare. Gojo pula shetani. Wangana wanga wajahunu. Eske mdi wazazahe mzazi ya balale vushi ya kaunuka nai. Heni bahanu yapira wanada matuko bazembua. Hasibabu ya nida ya ula wanemanyanya nefami. Izo pia kamtsuna do hukana baraka. Haina jevolu na nkini na mregimba biyo mko hitswani. Na mpense mbavi. Na mfikiri realite. Na mkarme verite. Na mkira do hukana baraka waheda uhundu. Umulukwa huangamizi wa hube hagari langamizi wa bayi hanyo. Beya langamiza ulangu jo ya ukaya ngojo li deklare. Ya bungu jiprepare ya hunguwe mindu. Gujiprepare ya hubayi hanyo. Gujiprepare ya upule masana na majini. Gujiprepare ya huangamiza ili utijo zirongo. Izobu majevia. Gamanzo mjensi ukadi mwanama. Uwoya unaza nrabo. Nrabo. Désolé. Désolé. Shamnyezi muna ifadhe mzaze woi. Ya baba sakatina tashwa. Omdungondo wa pula. Eske kaupula engejo hisa yavo. Eske komdu wa mzaze wungula. Ye entere fama juka unra henri. Yewe manyanya. Ika ungawo harumwe nyumba ya wawa. Ngawo yabo goenshi. Abase manyanya hukana kahwere ya mbandra. Ngo usikarumano wade katsuhere ya henru. Haukangi haruma douleur. Yede kaudo jwa yo henda kontra sud yonde ufungane kile emakiesi yo funge mabandezi yo muriani shahula yo fanye yo behema buluna zozipia khatima njema Mwenyezi Mungu arnike mwisomwema Mwenyezi Mungu ahifadhi mzazi woi sho wana hahe wamba kwa na huda komori tena wana hahe wamba kwa na uparjuka na bezwa waje komori tena ye mzazi deja hasa isa tomaya ye katujinika ukangu jovuka umdugu jukenda waungula mwanyanya ikao nyimbabe mzazi mzima hasibabu bahari kajarengu wana hao jaunu Faransa na bonge na wana hahe mzazi wa ya wahati ya watu wasuli Faransa. Est-ce que c'est normal on doit mangamize? C'est normal on doit mpule masera? C'est normal ou jango
wano nabo huzamba wa ukaya ngujo jitwa rero wana hai so yihosa komoria jajazi bomdu omdu tsaunu pasua omdu ngono kao alafu ya umaisha bo majoreste ma fantôme. J'ai pas beaucoup de temps, mais si je nous gamjo ile jay gamjo ditsinani ile jay Mwenyezi Mungu ahifadhi wanasho hatu, Mwenyezi Mungu ahifadhi wazaza hatu, Mwenyezi Mungu ahifadhi majovya na mdoju ndo hukana baraka sidir lohu nilituma ori tsoula la risufre pour nos familles leo dojo ukayendu zaho uhimila hashari wende hundo haongamizo muluku haongamiza zemali daye hanywa hawutirongo deka hurongo wango juju hunda dubar me piège waongo yenda uhamasahili na nyigangi hata mpaka de abo boom ganjole jay prochaine fois Mwenyezi Mungu ahifadhi mzazi woi Mwenyezi Mungu ambe unanuka Mungu abenze haukesere asraru ya Mwenyezi Mungu shati mwanadamu Mwenyezi Mungu jole jali akhiri inshallah hatu troisième jour ganjole jaybano sha narkila venye fami mloko mori mdojo ukaya ngarjo hufa ngarjo wasuliaru mbehini angamiza manyanya ngujo imisohu mdu mzima